Ass-agi, ad wen-d-iniɣ yiwen seg isefra n Si Muḥend U Mḥend. Yenna-d Si Muḥend U Mḥend: Ziɣ leǧnan. Ziɣ leǧnan di luḍa, lwerd s ixṭa, s lxux uṛemman ifaz. Rgeɣ-t-id afrag yelha, iẓerreb iɣeṭṭa, ḥesbeɣ-t am ufrux lbaz. Teḥced-iyi yiwet tseṭṭa, ur d-gir ara, tbeddel-iyi s yir argaz. Atan ihi asefru-nni irkelli. Ziɣ leǧnan di luḍa, lwerd s ixṭa, s lxux uṛemman ifaz. Fergeɣ-t-id afrag yelha, iẓerreb iɣeṭṭa, ḥesbeɣ-t am ufrux lbaz. Teḥced-iyi yiwet tseṭṭa, ur d-gir ara, tbeddel-iyi s yir argaz. Ɣef Si Muḥend U Mḥend akked lweqt-is. Si Muḥend U Mḥend n At Ḥamaduc ilul di lɛerc n At Icerriwen di Tizi Racid deg useggas 1848. Yettwaffa yemmut di tesbiṭar n Ɛin Lḥemmam n Micli s tefransist deg useggas 1905. Yekker-d di twacult tamerkantit. Yettṛebba-d di lakul n tejmaɛt anda i sseḥfaḍen Lqur'an akked tameslayt n taɛrabt. Asmi i d-kkren Leqbayel ad kafḥen akked Iṛumyen, tanekra n Ccix Aḥeddad akked Ccix Lmeqrani, mi rebḥen Iṛumyen, tawacult-is tenger, u lɛesker kksen-asen akk ayen sɛan. Baba-s carɛen-t ad immet, ɛemmi-s ceggɛen-t ar tmurt n Kaliduni Tajdidt, Nouvelle-Calédonie, i d-ṣebḥen d tama n Lustṛali, tamurt ibeɛden 15000 kilumitr, ansa ur d-ittuɣal ara. Yemma-s akked watmaten-is ttruḥen nnejlen ar Tunes, netta yeqqim di tmurt n Leqbayel, yuɣal d imenfi, yettɛic di berra akked lexlawi. Tikkelt ad d-ixdem, tikkelt ulac, yettaṭṭas deg iberdan neɣ di lexla, yettnadi seg yiwen umkan ar wayeḍ di tmurt n Leqbayel akked di temdinin n Lezzayer neɣ timdinin n Waɛraben am Ɛennaba, ma iruḥ ad d-issefqed atmaten-is akked yemma-s di Tunes. Deg anemḍar-is, iḥekku isefra di ssuq neɣ d anda i d-tettwaɛreḍ. Amezwaru i d-yuran ɣef isefra s teqbaylit, isem-is Ḥanuṭu di Paris deg useggas 1867, wis sin d Saɛid Bulifra di Lezzayer deg useggas 1904. Amezwaru i d-issufɣen idles n isefra n Muḥend U Mḥend, isem-is Émile Derenghem, Documents Alger, 1951. Yetbeɛ-it-id Lmulud Ferɛun, Mulud Ferɛun, s isefra n Si Muḥend deg useggas 1960. Lmulud Mɛemmri yerna-d yiwen udlis, Les isefra de Si Muḥend, deg useggas 1982. Aṭas n tmucuha i d-ḥekkun ɣef Muḥend U Mḥend, ad tafem kra di l'internet neɣ di YouTube.